Pinandu lawan diri jadi bicara men diliti dulu kan ada beban. Wah ini bebalang sudah. Jangankan nang di kapalan ini dilihati bulu kaning beban juga sudah. Hanya kada berubah kada. Berubah. Ada nang ada berubahnya. Dulu kanak-kanak mbah itu jadiin bayi, ngarannya asalnya bayi. Mbah itu kakanakan, mbah itu remaja, mbah itu dewasa, dikiau abah. Mbah dikiau abah kai, kan berubah kada. Ya kalau imbah kain apalagi kiawannya datuk. Mbah itu kenapa nang terakhir mayat. Berubah, kadang-kadang berubahnya. Hidup pasti berubah dan hidup pasti berpisah. Kada kawa, kada berpisah. Kita lawan kawan pasti berpisah dah bisa dah. Lawan bini jah ada kadang kawa. Sehidup semati karampotinya berpisah. Berpisah. Nah, itu rumus hidup. Sehingga dalam isi hidup juga rumusnya kadang-kali hidup ini dua aja nang secara umum. Nang secara umum. Nang pertama nyaman, nang kedua sakit. Itu tuh bang hidup. Ada nang lain? Ada. Orang di mana aja hidup, nang di kota kah, nang di desa kah, nang di gunung kah, di luar negeri kah, di manakah, kadang nyaman, kadang sakit. Nyaman satarusan kada. Nang mana kepala kah, kepala nih banu nyaman, banu sakit, ada sakitnya. Nang kedua-duanya tuh nang kepala gana, kepala halus kah. Ya kalau nambah nyaman baru sakit. Awak kita nih kayak itu juga nyaman sakit. Raja kayak kita liur nyaman sakit. Karena ya hidup tuh kayak itu pak. Makanya mudahan kita nih mana nang sudah tuh alhamdulillah. Mudahan diulangi akhirnya dikembalikan oleh Allah Ta'ala. Ini orang nih rame kalau lah musim umrah ya ada hendak banget umrah sudah jar kada usah dipaksa-paksa mau kada kawa ini kada bakal lahian dulu lagi bini kehendakan umrah luput ganal habisnya nih luput halus bang luput ganal hendak umrah pokoknya jual di bangjir pohomaan hendak umrah di bangulun jar bulik umrah apalagi bahuma ada kawa berjualan kada kawa tak tinggal hutangnya agama kada kayak itu agama malah jadi umrah itu hukumnya sunat lamun sunat tuh kada boleh dipaksakan bila kawa gawi kada dan itu lain haji datang umrah di kiau haji lah ngaramput bini-bini kena mesti datang umrah berbulang-bulang juga dan haji kada umrah dan haji itu seumur hidup sekali tapi pelaksanaannya al hajju asyhurum ma'lumat haji itu bulannya sudah ditentukan bulan ngarannya bulan-bulan haji mulai Syawal Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah makanya orang berangkatan ini karena bulan Syawal berangkat ini ada gelombang pertama, ada gelombang kedua, pelaksanaannya nang wajib dua. Ada umrah, ada haji. Itu umrah wajib nih tuh. Lain umrah sunat nih tuh. Nah ada nang berdahulu umrah, hanya reba haji. Ada nang bahaji dulu, hanya reba umrah. Ada nang beimbai langsung beumrah langsung berhaji makanya ada ngarannya ada haji tamattu ada haji kiran ada haji ifrat
Itu orang haji, nah itu nang wajib umrah itu tuh. Lamun di luar bulan itu sunat, sunat jangan dipaksa-paksakan, jangan dipaksakan. Mun dalam kitab fikih, pian dalam kitab fikih seorang istri berumrah tanpa izin kada diridhoi suaminya, kada diizinakan suaminya, haram, bukan berpahala, haram. Dapat ridha Allah, kada dimurkai Allah. Beda kalau yang wajib. Kalau nang wajib, kada kawa laki mahalangi ini kewajiban. Nah, mudahan ya kalau lah, mudahan kita nih diberi Allah Ta'ala rezeki nang luas, ditakdirakan Allah, ada berangkat haji dan umrah, bila kada umrah barang, ya kalau nah berangkat, alhamdulillah, menang wah ini kada kapang ya. Ada informasinya orang bertimbak, ya kalau belum hari raya lagi bertimbakan. Allahu Akbar. Mudahan diberi Allah Ta'ala nampak kedamaian di seluruh bumi ini nih. Napang nih pian guncang kita nih. Mah. Iran lawan Amerika lawan Israel perang. Kenapa jur kada ada hubungannya lawan kita? Oh kenapa kada ada hubungannya? Pasti ada hubungannya nang nini aja nah. Orang kada kawa tulak umrah nini. Nang bulik kada kawa juga lagi dahulu nini bulik nini. Ayo apa hubungannya jar? Jalan mana lewat pesawat? Pesawat jalan mana lewat? Kalau pindah kan rudal kan. Pesawat itu ada jalannya, ada rutenya, kadanya sembarangan bang. Kadang asal terabang ada. Ada jalannya, bilainya orang Indonesia ini petanya lewatnya lewat sini. Busia nang lewat Qatar situ, di langit Qatar itu tuh pas ratan Iran menembak pangkalan Amerika, iya nang. Kawapian, bukan. Itu pasti ada hubungannya nih toh. Dan ini membahayakan, tapi mudahan jangan terjadi. Bahasanya lakasakannya dulu lumpuh Israel nih orang itu aja nang bahasa kita nang mau olah gaduh dunia. Israel Amerika anak menjaga-jaga lah kalau bahasa kampung tuh kayak itu. Anak jadi penjagaunya. Ambil ada nang anak menyaingin itu tuh. Iya nang digempur aja itu tuh. Itu pian sebuting ja bila inya ini nah di Iran bahaya amdo. Di Iran itu ada ngarannya teluk Hermus ngarannya. Dan di situ lalu lalangnya minyak. Bensin kita jadi minyak di situ. Lemun itu kada beroperasi, maka kita nih minyak datang di situ juga. Seapa kita sanggup punyan itu tuh kada kawa ngeluarkan minyak. Takang pian kita nih. Seapa tahan minyak kita nang di nih. Nah, timbul biar motor harat kada ada bensinnya kada kawa jalan. Ini lampu nih. Ini lampu nih kada ada bensinnya, ndak kawa jalan. Tenaganya ada. Nah, paling-paling menyapi tenaga surya benar ya lagi ini mun ini namanya minyaknya kada ada nenek. Oh, jalan nenek. Nah, itu pian bahayanya dunia, kacau kena dunia tuh. Bilainya sampai kena Iran nih amok kena Iran ini teluk Hormuz kah ngarannya itu teluk Hormuz. Apa? Hermus karena teluk Hermus itu ditutupnya, anggaplah ditutupnya lah pakai kiamat tambihan. Dan maka ada orang ini bersiap-siap jijir, bersiap makanan jijir kalau pindah ngalih kena mencari makanan ngari ini dan itu. Maka dah kalau kita ini bisi Allah Ta'ala aja. Hanya orang beriman gak usah takutan.
terkait hal-hal nang gitu. Begitu berdoa aja sudah. Mudahan dunia ini aman, itu yang penting. Dah, alhamdulillah berangkat umrah. Ini ada yang berangkat haji. Di antara rukun umrah dan rukun haji itu ada ngarannya sa'i. Sa'i itu berjalan cepat dari Safa ke Marwah. Nah, Safa itu gunung. Gunungan turun, berjalan, naik Marwah. Kena turun pulang dari Marwah berjalan sampai ke Safa. Itu ngarannya naik turun naik gunung. Safa itu gunungan, dulu gunungnya tinggi. Wah, ini dipapas jadi rendah. Gunung turun sedikit gunungan itu tuh. Kena berjalan rata naik ke Marwah gunungan juga pulang, dulu dasar tinggi gunungnya. Naiknya tuh tinggi. Nah, turun naik ngarannya sa'i. Ujar orang nang paham, Allah mengajari kita bagi orang nang sa'i itu agar bisa memahami kehidupan. Karena sa'i itu artinya berjalan. Satu, memang hidup kita ini berjalan. Ya, kadang-kadang hidup kita ini berjalan. Iyalah, hidup kita ini berjalan. Berjalannya napa? Turun naik. Lamun kada turun naik, sakit hidup. Ya kada. Kita nih naik ke musola, kalau itu turun kada? Turun. Kena naik ke rumah, turun. Lamun naik kada berturunan kada bisa teluyok gitu tuh. Hidup turun naik, turun naik, turun naik, itulah hidup. Lamun turun kada bener naikan, naik aja kada mau turun, mau hidup harus turun naik. Allah mengisyaratkan gitu bahwa hidup ini berjalan, dan berjalannya itu turun naik. Memang mun kada turun naik kada hidup, iya pian tuh bolah itu doh. Kenapa pian hidup? Ya karena turun naik. Coba kan kada turun naik kada hidup. Iyalah. Nampak behinak tak? Behinak tak? Naik akan hinak pian, jangan diturunakan lagi. Hiduplah. Takang. Nih turun napas, turun ngaloleh. Jangan dinaikakan, gegena aja napas nih di bawah aja, jangan naik. Hiduplah. Siup, kerja siup lagi jiun. Mati. Nah, karena kita ini hidup tuh turun naik, turun, turun, naik. Itulah hidup. Lalu kalau kayak itu kenyataan hidup, tinggal kita ini nang kayak apa caranya menghadapi hidup ini. Itu aja, kayak apa caranya menghadapi kehidupan ini. Kehidupan nang nyaman, kehidupan sakit. Lalu menghadapi kehidupan ini, kada lain modalnya adalah iman. Itu dulu modalnya iman. Makanya minggu lewat kita bahas, orang hanyar lahir, anak lahir baganggam. Karena menghadapi hidup ini berat, penuh tantangan. Ada nang pahit, ada nang manis, ada nang nyaman, ada nang sakit. Tinggal kita aja, tak banyak nyaman kah, tak banyak sakit kah? Ya kalau, aku aja alhamdulillah bang, berumah tangga ini tak banyak nyaman pada sakit. Alhamdulillah, ada nang tak banyak sakit. Nah nih dok. Lalu si bayi ini nih, nang inya lahir nih, nang tangan beganggam,
karena berat menghadapi kehidupan, lalu disuruh Nabi ma'azanakan telinga kanan, diikomatkan telinga kiri. Supaya apa? Supaya memberitahu sebenarnya di samping hukum-hukum dan yang lain, itu isyaratnya agar orang tua itu membekali anaknya dalam mengarungi kehidupan yang akan inya jalani itu dengan syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Telinga kanannya ada syahadat gak ada? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nih, di telinga anak kalau tuh itu bukan sekedar ma'azanakan kada, itu isyarat bahwa cakanya bahasa kita atau nak hadapilah hidup ini dengan 2 kalimat syahadat. Gitu tak? Oh, nampak garang 2 kalimat syahadat tuh itulah iman. Iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah. Percaya dengan Allah, ikuti ajaran Rasulullah dalam kehidupan. Itu dalam menghadapi kehidupan. Bila itu modalnya menghadapi hidup ini adalah syahadatain, berpegang kepada Allah, beriman kepada Allah, mengikuti Rasulullah dalam berucap, dalam bersikap, dalam berbuat, selamat. Selamat. Lalu ngarannya iman. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, al-imanu nisfani. Iman itu dua balah, kayak sumangka dibalah 2. Nisfu sabri wa nisfu syukri. Sabalah sabar, sabalah syukur. Nah, itu iman tak? Isi iman itu aja sabar, syukur. Bila takanan naik, naik ke Gunung Marwah nih, naik hanya nyaman ini nih, nyaman pikiran kah, nyaman hati kah, nyaman perasaan kah, nyaman rejeki kah, nyaman liur kah, berarti nikmat kada? Alhamdulillah. Bila inya takana turun, inya takana sakit, karena hidup mangga itu. Nah, ini ngarannya sabar, baca aja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita ini dari Allah, kembali kepada Allah. Nah, sekarang ulun coba merasakan masing-masing. Coba bang kita rasakan, kita nih hidup banyak nyaman kah, banyak sakit kah? Menurut pian penuh hanya di sini nih. Ya kalau 65 ada pian lah. Nabe, Masya Allah. Berapa? 76. Anom kah bini pian? Bini pian anom kah? Nah cucuk kayak bila anom. Pada umur 76. 76 ulun bah pian lalakian tuh bila pindah tuha supaya gagah bini akan anom ya. Pian merasa gagah lo. Nah. Wah, ada gagah pian. Inya kada kawajar aku harus menyesuaikan jerhan ya kalau kalimatnya. Apa takutnya Bang Ulo nih baru baca ya. Ayo pian nah 76 leh. Masya Allah. Banyak nyaman kah, banyak sakit kah?
Hah? Masya Allah banyak sakit kenapa? Nah, apa nang sakit? Hah? Nang sakit nama bian kesehatan kah, awak kah, duit kah, rumah kah, apa kah? Seberjaan. Kada percaya ulun. Ulun kada percaya. Hah? Banyak sakit? Enggak. Ulun coba. Ini sidin ubadah banyak sakit jar. Ulun melihat banyak nyaman. Padahal sidin merasa ulun melihat banyak nyaman. Sidin senyum-senyum aja. Artinya apa? Pian gigi sakit lah. Gigi pian sakit lah. Nyaman lah. Nyaman. Mata pian bang? Ada nyaman lah. Nah nyaman. Hidung behenak nyaman lah. Nyaman. Tangan sembahyang bergarak-garak makan nyaman lah. Nyaman ya kalau? Nah nyaman. Ayo bang no mana nang nyaman biar? Hah? Ayo maka mata nyaman dia. Sakitan awak rengkot tuh kah? Biasa aja itu. Orang begawi lapar tuh sakitan awak nih tangan masih nyaman, mata masih nyaman, hidung behenak masih kada tetap lah kalau. Nah telinga dengar nyaman enggak? Nyaman. Ayo banyak nyaman, enggak banyak sakit kah? Pian kada penyakit kalau kada diabetes kada kalau. Nih, kada ya. Ginjal adalah. Kada dia berarti nyaman kalau. Bakami nyaman lah. Nyaman ya kalau maksudnya no kada nang sakit, kada biasa artinya ada nyaman aja ngarannya. Nah nyaman. Ayo biar banyak nyaman kah, banyak sakit kah? Nah banyak nyaman jadi ngaku pulang. Menang di bawah, tapi kan bisa bawahan juga kalau. Kan bisa pian, ulun betul kan? Pian kada. Kada sebawahan sakit kalau pian. Kada kalau. Nah kan. Ya Allah ya Karim. Banyak banget nang nyamannya juga pian. Iyalah. Makanya Allah mengatakan wala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian menghitungi nikmat Allah kada terbatas banyaknya, banyak banget nikmat Allah Ta'ala. Nama-nama najar. Satu, nikmatul wujud, nikmat masih hidup. Kan anak mati hidup. Nyaman kalau hidup masih. Nah, nikmat sudah hidup itu tuh. Iya kalau? Nah, yang kedua, nikmat nang sebijian nih mulai hujung rambut sampai hujung batis. Mata alhamdulillah kada buta. Iya kalau? Tapi bak orang, kamu besar orang tua sudah. Dibanding-banding lawan kawan pian. Napa pian? Pian nyaman kalau? Nah, mata masih alhamdulillah. Sini ada wajah mata. Kaning bubulu aja sini. Coba pian gak ada bubulu sini kaning. Padahal orang hantu. Kaning bubulu aja. Hanya nikmat Allah Ta'ala. Bisi kaning. Hidung bagus saja. Iya kalau. Kada kurang sebiji pun lah di awak. Nikmat lah. Nikmat kalau. Nah sekarang pian mengakui lah. Pian banyak nyaman ke banyak sakit kah? Nah banyak nyaman. Jadi kalau soal nikmat banyak nyaman. Nang lain bang? Kada kau lain-lain. Namun masalah rajaki itulah itu nikmat rajaki
menghitung-hitung nikmat Allah nang berupa diri, berupa kesehatan, berupa liur, berupa nang lain, itu sebenarnya kita ini dipenuhi oleh nikmat Allah Ta'ala. Itu aja maksud ulun. Jadi nang sekian rezeki sempit, rumah buntus apa, dibanding orang pian akun duit semiliar lah tapi lumpuh. Akon pian lah. Dah kon ngelok. Nah, biar rumah kita buruk, itu masalah berkenaungan aja. Nang penting diri ini nah. Pian biar rumah nang kayak istana. Pian masih minum banyu begula kalau. Nah masih nyaman aja, liur nyaman, ada pemantang ada banyak. Nah, ya Allah. Udah. Nah maksud ulun kita timbang, kita lihat hidup ini dengan kenyataan yang kita alami. Banyak nyaman kah, banyak sakit kah? Bujur-bujur aja kita akui. Mulai diri kita, apa yang kita alami, kita rasakan dalam kehidupan. Ternyata banyak nyaman. Bila inya banyak nyaman, berarti kita nih harus banyak syukur. Bila inya banyak syukur, berarti banyak gembira. Kada usah sedih. Berarti banyak mengucap Alhamdulillah. Jadi hati kita nih senang gitu terus. Senang gitu karena apa? Aku nih banyak nyaman kedengali-ngali. Umay kami senang aja. Iya nah apa? Dasar banyak nyaman. Iya kalau. Itu aja kan masalah. Nah maksud ulun inilah bahwa kenyataan hidup itu bagaimana kita menyikapi. Tapi sikap kita itu bergantung bagaimana cara kita memikirkan. Bila pikiran kita ini selalu merasa sakit, selalu merasa kada cukup, selalu merasa susah, sakit tentu dah. Siapa nang maulah sakit tuh? Iya nyanyi orang ahli filosofi itu, orang ahli filsafat tuh. Hidup kita ini tergantung pikiran kita aja. Cara kita berpikir aja. Bila kita nih berpikir nyaman, memandang, melihat dari sudut nang nyamannya aja, senang. Tapi bila inya memikirkan nang sakitnya, sakit terus. Ulun banyak, bini ulun tuh ada sakit nyaman na anum jar itu memikirkan nang kayak itu. Kan cara pikir kita aja. Lamun cara pikir kita nih, makanya bahasa orang sekarang hidup ini tergantung mindset kita. Tuh bahasa orang nang kayak itulah. Kita kan dosa gampang-gampang aja. Hidup ini tergantung kayak apa kita memikirkan, berpikir positif kah, berpikir negatif kah, berpikir melihat nang nyamannya kah, atau nang sakitnya kah. Dan sesuai akan lawan kenyataan. Kalau nang kayak apapun manusia, itu mun ulun lihati tetap banyak nyaman pada sakit. Biar inya rumahnya runtuh, tetap banyak nyaman pada sakit. Buktinya inya masih hidup. Hah? Bu, pian laki sugih tapi mati. Lawan laki kada sugih, kada tapi hidup, mana akunnya? Hah? Jawab nang jujur, Bu. Hah? Bu, kayaknya mana nak uloh kayak itu?
Itu kuloh ngarannya. Hah? Baju. Iya uji orang bahari, Bu Ai, itu rasakan ya nangaran ada laki ini biar biji matanya ada jar nyaman mati sudah melihat mun laki kadada pingkutan. Halo, ji orang ini kadada pegangan hidup. Kadinya nyaman kadada pegangan hidup, Bu Ai. Ngapa nang dipegang? Cara kita memandangnya aja. Kita nih kadang-kadang melihat hidup nyaman tuh orang bermobil, rumah mewah, masakan. Kayak itu cara pandang kita. Padahal kada. Nikmat nang rancak sudah dijelaskan, nikmatul wujud. Nikmat kita masih ada nih sudah alhamdulillah. Ditambahi pulang nikmatul iman, nikmat iman. Ditambahi pulang nikmat masih kau berzikir, masih kau sembahyang. Oh ya Allah, banyaknya nikmat. Iya, karena pola pikir kita ini maitihi orang berbaju hari majar kadang-kadang hidup sakit orang sudah nukar baju. Iya, mun kita mikirakan kesananya. Bola hidup ini tergantung cara kita berpikir ya kemana kita memikirkan. Bila inya berpikir selalu nang kada baik, kayak apapun kada baik, bisa ya. Kalau Imam Ali mengatakan pikiranmu itulah takdirmu. Kata beliau begitu. Pikiranmu itulah takdirmu. Hanya bila inya pikiranmu kada baik, itulah takdirmu nang pacang kada baik. Karena kita sudah berpikir kada baik. Bila kita ini berpikir baik saja, berarti takdir kita ini baik. Karena kita berpikirnya baik. Nah, baru masuk lagi ulun nah ke kitab. Dah, ulun ringkas karena kita nyambung pulang. Kemudian kita hidup hendak sehat. Ya kalau kita nih hidup hendak sehat, hendak liur nyaman, iman mantap. Ya kalau apalagi ditambahin itu tuh kehendak kita. Itu kehendak kita. Nah, namun apa yang kita alami kadang-kadang kita ini bisa garing. Ngarannya juga tadi hidup berubah. Nah, bila kebetulan kita garing, nah berarti karena sakit tak. Karenanya turun musibah, sabar aja sudah. Sabar aja. Kenapa yuk? Karena semua orang mengalami kayak ini juga. Kadang-kadang ada mengalami ya, sabarataan mengalami kayak ini. Nah tinggal nang kayak apa kita nih. Ini terakhir nih dulu karena kita sambung pulang. Nang kayak apa kita ini satu supaya sehat terus. Karena apa? Kita menjaga pola kesehatan dan seterusnya itu tergantung takdir Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita hendak beramalan menurut Imam Ibnu Arabi ujar sidin insyaallah ulun bian sebuting ieu takutan nih hidup nih. Indah banget menghadapi kematian hilang kesadaran tuh kadang kita nih bahasanya tuh nang kayak apa jangan linglung. Paham bian linglung lah. Lali itu aja nah nang dimaksud nang ngaran garing ini berataan garing cuman pacang linglung. Ya Allah naudzubillah min zalik. Makanya pian syukur banget pian nah 74 ke pian.
Nah 76 gagah bini anom serebaan. Oh, cerdas saja masih. Nyaman banget ya kalau pian percayalah orang datang ke rumah ulun mengeluh ke keluarganya umur 50-an lali. Umur 50-an lali ya. Pian 76 sehat kayak ini nah. Ya Allah, ulun ngin itu. Nini nah nang maksud ulun pikiran kita ini nah munnya kawa jangan sampai rusak, jangan linglung itu aja. Nangaran awak nih nang kayak apa aja marumusnya biar ke Singapura gak biar nang kayak apa kah ada kau diobati nangaran tuha itu tetap tuha kayak mana aja mau obati kada kawa ini aja nah supaya jangan linglung kita nah supaya jangan linglung pikiran kita nih satu dibawa senang terus itu ya berduit ke kada berduit ke dibawa senang kenapa karena memikirkan nikmat Allah Ta'ala. Nang kedua amalannya ulun 3 kali aja bacalah ayatnya. Di dalam Quran ada surah pangarannya bila kada salah surah An-Nur. Ayatnya gini nah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Awal surah kalau kada salah surah An-Nur kalau kada salah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Baca aja pian Bu. Ayat itu dibaca 7 kali, ditiup ke tangan, sapuakan ke muha, sapuakan kepala sampai ke awak sini nah. Nah mudahan diberi Tuhan sehat, utamanya nini nah jangan linglung. Kalau ada salah surah An-Nur ya lah. Nah surah An-Nur awal. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda. Iyalah wa ja'ala zulumati wan nur tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Surah An-Nur ayat pertama kan kadang ngalih kala. Nah jusnya ulun kada hafal to. Punya cari surah An-Nur ayat pertama alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Baca 10 kali, ditiupakan ke tapak tangan, disapuakan ke muka, sapu kepala. Nah, sapu ke bawah-bawah nih ke tangan-tangan ke batis-batis. Mudahan sehat zahir batin, jasmaniah dan rohaniyah. Nah, otak dulu nang penting nah jangan sampai linglung. Nah itu dulu karena kita sambung minggu akan datang. Karena waktu itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sembian beratan. Dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin. Dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.